अस्सलामुअलैकुम जेके न्यूज़ के साथ मैं हूं जबीन अली। इसराइली दारुल हुकूमत तल अबीब में हमास का रॉकेट हमला, कुछ इमारतों को नुकसान समेत 5 फौजी मारे गए। इलाके में खौफ व हरास। אזעקה, רוצו. יואו, כמה טילים! זה בא לפה, אני לא מאמין. יואו, הכיפת ברזל. יואו! אי אפשר, אני לא יכול, אני חייב לצלם את זה. יואו! יואו, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי. חבר, כנסו לבפנים, איפה הזה? כנסו! תהיה ישירה בחולון, אלוהים שישמור אותם. הנה, 2 לים, 2 לים. 3, 4, 5. אנחנו רחוקים. מה? שום דבר, כיוון הים, נפל לים. יואי, נפל לבת ים. לא כנס? ההורים שלי ברחוב! אין לחץ.
أبيب. هاي كمان ضربة، ضربوا الضربة الأولى، هاي كمان ضربة. الشوارع فضيت، كل العالم شردات. كله بركض، كله بركض، كله بركض شرد. صورت فيديو اما نزل هناك. هلا ابعت لك اياه. هلا ما بتشوفهم الا في السما الصواريخ. هاي قريب كتير. هذا ما انفجرش، هاي انفجر. هاي كمان، هاي كمان، هاي كمان. دردكوا بعيطوا. كله عياط، كله عياط.